דורכאויס די יארן, נישט דורכאויס די יארן, דורכאויס די יארן, עניטינג מ'האט געדארפט משהו מהשמים בא, וואס ער האט נאר געהערט האט ער גלייך דעליווערט. יעצט האט מען אים געבעטן דעם ווינטער אונז וויל, די זומער האט מען געזאגט אונז וויל מיר די מקווה, ס'איז ערלעדיגט געווארן. מ'האט געזאגט אונז וויל מיר א רב, ס'איז דא. דאס איז רבי חיים צו פארדאנקן פאר די אלע יארן וואס איז געשטאנען צו די רעכטע האנט, און איך עקספעקט אויך ווייטער אויך נישט. אבער דורכאויס די אלע יארן האט זיך דער בית מדרש ברוך השם קונה שם געווען אין די געגנט, ס'איז א פראכט פאר די געגנט דער בית מדרש, די אינגעלייט וואס דאווענען דא, און טאקע דאס אז אונז האבן געקענט אנגיין אזוי לאנג אן א רב איז אויך א חידוש, אבער דאס איז באמת, עס ווייזט אויף די אינגעלייט וואס אונז האבן דא אין בית מדרש, און אונז קען מיר זיין פראוד און אונז טוען זיך אויף דערמיט, יא. אנדערע ברוך השם זענען שטארק מצליח, אונז האבן מצליח געווען אן א רב, אבער אונז האבן פארשטאנען אונז דארף מיר א רב, אונז האבן אייביג געוואלט, און דער אייבערשטער האט אונז געפלאנט אלעס איז מן השמים, ווען און וועם, ברוך השם מען האלט שוין דא. דיינו ווען מען זינגט דעם ניגון פסח ביינאכט זאגט מען אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. זייער אינטערעסאנט. דאס וויל מיר אונז, אונז וויל מיר אם ירצה השם אריינשיינען ביי אונז אינגעלייט, ביי אונז אונזערע בחורים און אונזערע דורות, אונז זאל מיר האבן א מרא דאתרא דא זאל אונז ווייזן וואס צו טון, וועם מען קען פרעגן, איז כאיש אחד בלב אחד, נישט נאר מיט די אחדות, נאר טאקע דאס אליינס זענען מיר מקבל דעם עול התורה, און זענען מיר מקבל אויף זיך מרות, און אונז האבן ברוך השם די זכיה צו האבן אזא חשוב'ער רב, איך דאנק פאר דעם הייליגן באשעפער ביז אהער, עד הנה הראינו רחמיך און אויף ווייטער אויכעט, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז דער רב זאל האבן אסאך הצלחה, און אונז זאל און דער רב זאל שעפן נחת פון אונז אם ירצה השם, און אונז זאל מיר ווייטער קענען אינאיינעם די גאנצע קהילה יעדער איינער צוזאמען אויפטוהן, יעצט וועט מען טרינקען א לחיים, ווער ס'וויל קען קומען ווינטשען לחיים, נאכדעם וועט מען האבן דעם כבוד צו הערן פון רב שליט"א אפאר ווערטער. אין זכות פון מייסד הקהילה, קהל בית ישעיה, על שם זיין טאטע ישעי' דוד, ישעי' טוביה, ברשות די גבאים די עסקנים וואס לייגן דא אריין אסאך כוחות, אסאך שעות, ברשות אלע מתפללים וואס זיי האבן די זכי' צו דאווענען צו לערנען דעם שיינעם בית מדרש בעצם שטיי איך דא מיט געמישטע געפילן, ווייל פון איין זייט איז מיר א גרויסע כבוד און א גרויסע שמחה אז מען נעמט מיך אויף דא אלס א רב און איך קען ממשיך זיין די שלשלת פון מיינע עלטערן, מיינע זיידעס, פון דורי דורות זענען רבנים, גע'פסק'נט שאלות און געפירט קהילות. אבער פון די צווייטע זייט שטיי איך דא מיט א פחד און א שרעק אז למעשה האט נעם איך אויף די אחריות פון הייבן אידן, מחזק זיין אידן, אויסהערן אידן, און הייבן אידן בגשמיות וברוחניות. נאר וואס דען? פון ווען די ערשטע מינוט מען האט עס האט אנגעהויבן אביסל ארויסצוליעקן אז מען זוכט א רב, האב איך נאר צוריקגעהערט סיי פון די עסקנים און סיי שפעטער איך אליינס, די עקסייטמענט מיט ווי פאזיטיוו יעדער איינער איז געווען, בשמחה, מיט א געשמאק, אזוי אז זיי נעמען א רב און זיי ווילן א רב, יא אונז ווילן, אונז דארפן א רב, מען גייט נעמען א רב, דאס אליין האט מיר געגעבן אזא.